Ay, shamushka. Hakuchi mashkuna. You ready? Let's go. This is how I show my love. I'm blaming it on my mind because I'm blaming it on my ADD, baby. This is how I